Ala puno mai o tau wau. Ala usau ni talo mo la unga. Le atua lo mātou tamai le langi. O lo pa ia ma lo mamalu o le o ia ilo mātou iloa. A lo fina ngalo lofa na e filifilia i mātou o tangatanga sala ma le whātau wa. Leo o mātou o mai e vanga vangaia lo tino le nei e fiafi. A ue tō fia whaapitoa ilo tangata valea ma le whātau wa. E wha leo ina lo fina ngalo le nei e fiafi lo nu. Ina ia mawhaio na maua alo lātou wha moe moe. Ia mawhaio na mausali lo lātou wa ai. Ina taulanga lea na e whaia mo i mātou. Ai maisi o le wha o le tanga. Mātou te wha atali atua i le nā tai hau. A nganga saia fio mai e tai tō lua mai mātou. Ina ia vai tonu ina lau upo la mātou wha longo ai. Tā pena i mātou le nei a fiafi māsa umo tutoi. Ono Yesu. Amene. Mola kako liu tusi o le amau waise matua mo i tātou le nei a fiafi. Le tusi o Luka. Alona mata upo e lua suma lua. No o whalongo le whaita wina o le tusi ran tātou whaita wina le fiafi nei. I pei fo lele. I pei e mātangatanga i lau whaitau. O wea tu pei wha ale fi whaitau e tātou. Tusi ran tātou whaita wina. Le tusi o Isaia. Amene. Ai e te le ia lona tāua, e te le fe au le au mai e Isaia i. Ale si tātou o e mai pole ase matua mo i tātou nea fiafi. Mo le tātou fe au, tu se o Luka. A lona whai upu e sumare fitu. Mo i lātou ren tuspa ia. Nea tsa vali me le nea fiafi whalangolango tuspa ia lesi. Nei lunga i. Mo i lātou me le tuspa ia. Luka i lusu malua al whai pe sumare fitu. A maua loa tātou whai tau. Ia lela o toi whaita wina. Te lore mau masani. Ua pasi fo i lau sue. Ai o le tāua ia o le matua le neia fiafi whai mai. O na tango ai lea o ia i le ipu. Ua whaafitai. Ua whetalai atu. Ia o tau tango i le ne ipu. Ma ia tufa tufane ia te o tau. Amene. Alua sua e le mata upu le suma lua Luka. O i le ua wha matala mai ai. Le taimi na ua i loa Yesu. Male Ioane suma tolu. Tusi ia le ua wha matala ai le taimi o le. O le toi taimi o Yesu mo na uso. Bolo na toi taimi fo i lungo le nei lau e ele. E tusa ai male vala au male tau finga le atua. Na awina mai ai lo na alo e to atasi. Ai alula te sue i le vaenga i le mata upu lea. I le mata upu whai upu mua sau e tau lalo le whai upu e sifulma lua. Ai whai tau le whai upu mo le vaenga mo le whai mai. O le mea watupu. Na si la fia le le Yesu. Le taimi leo la o le paseka. O le taimi leo le wha mantunga leo wa poto i mo le nau so. Wa si la fia Yesu. E iai le mea o le atupu. E iai le tangata. O lea mafuta ia te ia mai le tolu ma le awhatausanga. Lea sa wheo ai mai Yesu le tolu ma le awhatausanga. O lea na whaalongo ia Yesu le tolu ma le awhatausanga. O lea na vai iai va venga na whaia Yesu le tolu ma le awhatausanga. O lea na tilo iai i va venga te tele na whaia Yesu. Ai na sina fia le Yesu. E iai le tangata lea e whaalateina ia. Amen. Ai fai tau la mal fai mua, fai mai fam talanga. E la fai tau wina. Wala talata i le tau saminga o areto. E le fa feteina. E tau al paseka, fai mai fai mua. Ona sa ili le o le au fai tau langa sili, ma le au tusi upu. Pe feo na la tau fasioti a teia. Awa ua la tau mata tau iai. O mata tau le no. Na yelo fesili. Male fesili. O yo la utura tato lau, ya pa mo lo fesili ale la utura. Pa mai la utura tato lau. O le taulanga na foina Yesu. Ya esa loto. Amen. O le taulanga
na foina Yesu ina ia e sauloto. O le whenga tua isa whangai na i manu e osi o taulanga. E te angasala e te alu i le aso e ave lau taulanga, lau manu e osi e lau taulanga. E loa uma e tangata wa e angasala fo. Amen. A whai lau te vai a whapea o le whai whea a vai kura ngu la fo wali fo malanga mangu whapea isa lali. Le palonga le mena yele no. E le whaingo fie. Amen. Ai whai mai lau tua le fia file. O le taulanga na o sia Yesu. Na whaina Yesu. Ona lea. Ina ia e sauloto. Sauloto mai lea. Ke le sauloto ai e whailanga sala. Ai e sauloto mai ai ave. Ese mai o saulotanga. Ai ta ina oi le langi ma le ola e whawa. Ona whai mai lau le whesile le fia file. O le ase au wala na sa ili ai e whasioti a Yesu. Ale whai kau e whai muamuanga. Whai male whaungara. E lau kango e whapupua. Mai au kalakala ngoa lau whai pule wali e lau wharsai o ma whai pule o tangata o kangaka ia. E len kamai kangaka o kangaka kamai. Amen. O kangaka ia kamai o kangaka. A e kalu ai e lako ke whaalongo i tangata. Sa lako mafau fawai. Inga wa whaalongo pe i kala ia Yesu. I wa venga na whai Yesu, o mea e whai Yesu. E o fwoi o la tau loto, pe ele anga i o la tau loto. E le kalikongu wai. Whai mai au kalakala ngoa i lako. O le ase au wala. E ma whai e ionga ka koko. E au kangakale. Amen ya. O le ase au wala. E ma whai e ionga tātou whasio. Tia tangatale. Wa su ese au wala e mo lia a Yesu. Ao Yesu. Ele aisa na ngasala. Amen. Ao Yesu. Ele aisa na mea leanga na whai. O le ale mea Yesu le whai e mo lia e tangatai. Whai e Yesu a venga li. Wha malo loa Yesu ma. Whai e Yesu, wha matala e Yesu lona sapati. O mea lei. Amen. Ai tau mo whaili tangata li leu i meleanga. Ai mo lia e whasioti. Ai sea. Pe a whai e te reta li tonu i le tua. E ngā lua e talatala noa e wali ia. Ale whai kai, mai whai upa koru. O na urutino ai lea o satani ia yuta. E ta ua o le sekara, o le tasi lea o le toa se fulu marea. Ma le toa lua. E talatala noa le wali ia se awala e whai ele mele. Awa lewa nai loa e satani utangata. Amen. O lua le whakausanga le mafuta yuka ma Yesu. Ma kua istali ai e satani. Le mea la ele loko le wali ia. Awa yuka. O longa loko. E manga o i kope. Isani. E alu i le atua. E whaalongo i le atua. Usitai, tilo i wavenga. O mea uma e whai a Yesu. E moli ai. A olona loto. E mana o tope. Amen ya. E kala ngoa au whala sai au mana kusi upure au wala e whai ai. Ai anu sa kangi ngā whai ai yuka. Lou kai mikongu waringi. Osolo. Osolo. Alu lo marka malo. Ala kula ka malo whai ai. Oa. Pau wala e wala. Mai kupe. Ala ufa singoa o kia kula wala. Amen. Kako malama story. Ale alunga kaua. Le awala na mai ele atua. Ele whaingo fie le whaalokanga lea. Amen. Le va o ele la langi male manatu. E whaingo fie le alu le ola e whawa vau. Ele whaingo fie. Langa ele whaingo fie le whaingo le taulanga lea. Ele tu mama ele atua le taulanga lea. Ele whaingo fie le atua lo soifua. Molo wala. Ele manatu whatau waa le atua ia te. O ele la me le fia fila nei. Aisea, le anga na lofa le atua le tangata na ia whaia. O folinga o le atua. O laupu isu, o mata. O mea uma ia te oi. O mea le atua. Ai mana o le atua. Ia e inoa na ia o le na whaia oi. E anga le taura. Amen. Mai lor fesile, mai e kalango. Ai la kuasa kangia dia yupa. Ya, ko lore mo ngao ya, ala aruka ko lau. Mai lor luka le pe ko mai. Ona la tau fia le. Wala tau tala mai. E avatu
waia tupe ia o fia ora wala i mau wala la ka ko e pu e isi isia avelo i matupe ia yuta ai fa la talo tatu ri fa ola e ala usauli ne fia e ala walu ile tua o le ase me olo e fa la taina lu tatu ri fa ola amen o le ase me olo e fa la taina lu tatu ri fa ola le ana maliu te fesili fo o ia te o fesili ya o ia te o te tali fo ia o ia la tali ai o le ale mea le e te fa tauina ile lo fo le tua afkai ia ringa ia vangota o so le ka mo ringa ia fia ma si me o fia so lu ma fu ka kum kanga luenga no ka ilo ia o ko po le me o ia nga lo ko ia o ko wika ilesi a o le fia fingi o le fia o le fa mangalo ama o le fia o le forgiven se po le ale le anga o lo uso alea ma Yesu fa ka inga ka ko ke fia amen ai sa mai ka ya la me fa ka ilesi me silinga ka ur ka ko vanga so lo popongi mai ko fonga o mo ko fia ni fa ma porque lo kai mi ka el faro lo so o kai ka ke fia li ya ku il faro lo e fa me ka pongi ko fonga se ku lo era o kilo so o le lo po ai o ko o va ku pongi mai ko fori o ko e ku o na to le wa o fa nga o le ku ni ku le ni ese si ma ye de va nga ka fa me le sia ku fa ma ye le ku e se ma lo fa me le ro ma le la ku fa ku li ma fa ku ba ka ko fa ka mai ua faali tino ina mai ele tualo na lava alofa amen faali tino ina mai ate ai ya Yesu le o faali mai ele alofa le tua ya te itato ina wa maliu ke miso Yesu ya ule ya file Yesu ya oi tato o tato wanga sala no e ki nga ka ko wanga sala wa ia si ko nga anga sala fo ile anga sala nga e ia si ko nga anga sala fo ile anga sala kanga e ke alua makanga la wanga sala ale fa mai Yesu fa mai Paulo a wa fa alitino mai na mai ele tualo na lofa ia tato langa le tato te anga sala pea amen te sau foi la fia filne o tu fa fola wa masala ai sauna oi tonu i mai vai la ku foi dia ko e opole la wa masala ko e alu foi bave ala ya lofa mai ale tua a lofa mai ale to ke o fofo ya ule tua anga so ka ma o foi se wala valenga la sanga fai e fere nga lofa amen ya anga fai e fere ala ya lofa mai ya foi mal mo mori ane to sumo leono o le mea vale nei o tatou ilo ai le lofa ina watu ina atu o ia ilona lava soifuaya e sui ai i tatou ese sole le lofa sole le atua fa mako e lor nga lofa ngi efiafi o e lor nga lofa ngi efiafi a foi nga ke lofa i lo kua oi fai lo ye mai o so fai e masu yo tato amen fa mar kusilo salamo su valu kero al fai kaule le salamo ngai lusu malua valu maleiva ole maka ukia yo le mea nga fai ele atua al fai kau salamo le su valu fai mai le kai minga maliu wa Yesu lunga satau mar kai mi le wa mai nga lu ma foi lu le la welele pongi sale langi fa mara kai mi le nga makua iso la ni la fi le fefe la ile ko la ngole ko nga fa ile la ai nga ngai ko le lo fo le tua
I le lofa ilo nalo. Ona le manatu ia te oe wale mea mongi lava. Anga whai loa le lofo le tua le taimile na. I le isi si ola. Kako liu iei kuma au whai kaut kusi leo le salambunga e sunga le vale. Sunga le vale alo whai upunga e fitu. Mai ona lulu wina i lea o mafue i le lalangi. Wanga tete whaavae mamaunga. Wa lulu wina i la tau awa wa toa saa lava ia. Amen. Wale kaimile na maliwa Yesu mai o vaaya le langi wa pongi saa. Mululu le fonga ele o fefefe kakaka. Aore kaiminga la lafi mai le tua ile au le. La tangi mai ile tua ile lofa ilo natali. Elo watali e to tasi. Awa tuina atu e maliu mo le langi. Lafi mai ile tua i tua le lofa le tua le tangata. Fai mai fa matalanga ana fa pe fa ali le tua taimi le. Le ai ma se silunga la ole ele ola natai. Ole makauki ai. Ai nganga tia ile lofa le tua. Ono i tātou. Amen. Ina ki fa pe i furinga ia fiafi. Oi ea oe o ai ea. Oi ea i kako. Oi a mangaku mai ai. Oi a lofa mai ai. Ngai a ingu ai le ipu lea. Ina o whaimalifa makalanga. Le kusi le au kura kako launga ngai ai. Le maunga ai. I waka ku whaitau ina. Le whakunga le sulua. Whaipaifik. Whai mai o le ipu lea. Mai ana tango ai lea o ia i le ipu. Ua whawhetai. Kau sila fia. Ai se ale mea ngaringa whawhetai e su le ipu lea. Ai sea. O fea se mea leo wa ingu le ipu ai whawhetai. Ai sea. Langa i loa e su le ipu lea. O le ipu lea o le iai le pangatia i to tonu. O le ipu lea lo iai sa o tonga. O le ipu o le toto i Yesu ai whawhetai Yesu. Mai Yesu whaimali whamtalanga o whawhetai Yesu. Ona o le ne ipu ua o winuia. Ele mawhai e te tangata. Amen. Whaimali kaimile ngā lua Yesu e te talo. Nā. Mai e tafe mai alo i toto i lona whafonga. Le whainga tā o le ipu. Ele whainga o fie. E ai vavau, e vatu le wheau o le whaoratanga. E vatu le wheau o le toi taimi. Ai whai mai tangata i le ai e whainga o fie le alu le ola e whaavavau. Amen. Ino e, le kaimirenga i Yesu. Pe au mafau fau aku fo le kaimire o e wheau o le atua taimine. Sio kako kai kai. Amen. E ingo sia, wa ingo sia le lalangi. Fai e kalakangaka, e fai kau i kalakangaka, wa fai sio kako kai kai. O upuleanga lalangi wa lau iai. Ai sea, ele o se meleanga na fai e le kai kai o le melelei o le wheau o le atua. Ai ingo sia e kangaka. Le anga e ke lelo ngā o ngā e iai le wha moe moe. Amen. E waku le wheau o le ola, whai mai ka ngaka sole. O whai mea mai e ngi ka ngaka mana lako whea. Maa fua lo le alu si e le fionga le atua. Amen. Mai le Isaia le raka ko fo ilo ka kus whai kau. O ma fo tako launga nge whiafi. Whai mai le whamtalanga Isaia whai bomua. O ai ea ua tantonu i la mātou upu. E tau longo atu. Ai whai kau iai, fiku se lauti la monga valo ia e Isaia le melea. Ai whaakingo i Yesu le ti ai fia. Tolu sumarkas. Na valo ia e Isaia le melea ho o le li whaola. Ai lei tai o le whaataunuina. Amen. O whai mai le whamatalanga Isaia le matanga la watu se Isaia. Whai mai. O ai ea e talitonu i la mata upu. Lale upu. O le tau longo atu. O le kia ko le mele manga o le Isaia. Ia e karikongu. Pea mea o whakua ke mi whai kaurka ko kusirea. Pei foi lele. O maasangi e lau whai kau. Ia susu e akua me o popo ngā le mesia wa pe e. O whalang kore lau whai kau, pe ia e le o amanga, ia e o e le kaulanga ngā whai e Yesu.
Ala fai mai saia. Oi e kalikongu ila mataupu. Fiku se lauti la mo kolu sumarkasi ti yang fakau ai. Oi e wa kalikongu ila ngā mea o le akau. Whamaka o e kalikongu e ngai afias. Amen. Whamaka ngā kuwako le atua le avangoa ia te o le fitu masina e ke ka penga ai. Pe whamaka e kalikongu le melea. O rau kalikongu le melea. O rau ka lia o le tino ma le toto Yesu. E maa ngalo ila wangsala. E maa ngalo ila wangsala. Amen. Vai mai lo ila lo e Isaia. Ang mo mo ton mai fai pako. Wai no sia. Tu la fo ina. You know, I didn't see that thing. Dili ba ay nga kani. Ang mo falongo ya la kuspoia. Fola la fai taulanga, fola la fai launga. Mai wai no sia. Ma tu la fo ina aisia. Aisia wai no sia. Aisia ma tu la fo ina. Wai ma ngaku e nga me ni fia. Wai fa pe ifo e oi e Yesu. O Yesu o faula. E na no sia. Tu la fo ina. O no. O no. Ela ka le fe foi pe fa. O tau ave o ta tau tinga. O tau ave o ta tau fa no. E o aselea na sana. O aselea soli tu la fano. O aselea biolenga. Ai maliu a Yesu. Tau ave ia o tinga. Tau ave o fa no anga. Amen. Yesu ele aise a sala. Yesu ele anga o le atua. Ai fai mai wai no sia ma tu la foina. Ona o ele ala na mele fia fili ma o le tu la. La ese un ngaro tofi. La le un ngaro tofi ai. Ai o tele tonu le mele. La se un ngaro te alu le lotu. La se un ngaro te fa longo le upo le tua. Ai a fai tele tonu le mele. Wai sa lotu. Ona lotu tuli mai valau le tua. Ia wala fai mo fie. A le saulinga e le fai mo fie. Mai fai upe lima. Wa manua o ia ona o ata tau soli tu la folo. Wa mamamo o ia ona o ata tau la violenga. Amen. O a fea e te whapea tua ia tua le tua o aule nei. Oma. Pai mara pui pui a. O a Yesu pai mai e mo tato so tu la folo o mamo ia ona tato a violenga. A o ora i leo lama file. Le ngata le fai mai pui e. Wa maro lo ia. O sa roto. O lore tua, o sauni. E a wai sa. Amen. E mai fai upo e. E ono. O tatou wa se pei o mamoe. Wa whaasanga i lona rawa. Na sila mai atu. Kamalo ia i seia. Ai sila mai atu. Awoi. Le feo wa i tangata o le iloa se atua. Wa ngalo le atua, wa ngalo le wha moi. Ai fai mai seia. Mai o tātou wa se pei o le mamoe. Wa whaasanga la vailona la wala. Amen. Fitu. Whaasawa aina o ia. Sa tinga aina foi o ia. Ai le tau tala o ia se upu ina ore kai mirenga whai minga sasa Yesu. Wa ave ilu mo pilato. Kai aku. Whamasimo. O e o le tupo tangata iuteia. O e le wa maulia wa whai al melea. Ei masekala. Amen. Na ole tu. Ai sea. Ono le manatu ia te oe le nia fiafi. Ei se tala. Se ona tai mai wa watu wa sasa. Fai mai e kai, sei mai e kele kai. Sa wai pa o tino. Oka. Na e vai. O tātou tilo ia. Ai o lo teritonu. Mena fai mai isa ia. O ai e teritonu la mātou. A fai e karikongu iai. Se fa pe ifo lo loto le fiafi nei e. Pangase alofa ina te tele. Amen. Pangase alofa. Ele mawhai, ele eise me tua oi mai ai. O le aso manatu. Pea vai atu lo watali i. Wa fasi me tangata.
Fasi ato e auti. Au fai fe au la me fai. Te punga ai. Ai se ala o te lo fai au fanau. Amen. O te oso ai. O ma to le o te lo fai o watali. Fa pena le mena fai ele atua. Fa pena le mena fai ele atua, sa uni ele atua. Na to ulo na tali. E sa we fai lo atu ia te oima, ulo na lo fa. Ina ia tātou ia le langi ma le ola e wha wawau. Wha mai le upu whai fitu whai mai, o wha sa wa ina o ia. Sa tinga ina foi o ia. Ai le tau tala o ia i se upu. Wha mai le walu, wa ve se ina luna luku, o tanga taula. No le sine me, e sa wa ia e sura li wha o ia le tuku. Ai whai mai wa ve se ina. O mai mai e se ina le luku o tanga taula. Tau tala te ina mali wa Yesu. Wa Yesu tu ngam. Pe me fai poi ba. Wa fai foi no tu ngam. Fa ta sima. Pa mo ta. Ka ru fai a Yesu. Ale wa ba ye ye fi. Amen. Yo ta tu wo mai ye fi. Ta tu ti fai no mai. Se fulu. Wa fina ngalo le tua. Ya tu mo mo fa ti ngaina. Ku ya ina ya iloe ya. Ranga fana. O ai na fana. O e talitonu ia Yesu. Amen. Pai mai ua finangalo le atua tu momo. Ai sea ina ia iloa ia le atua lana whanau. E leo tangata uma. A o tangata e talitonu ia Yesu. E ta ua whanau le. Pai mai leo fumatasi malua. Wa umara ngaruema. Ua whautua foi oia. Mo oema o lo whaia pēr solitu lafo. Amen. E ane ia fiafi tātou tanga ruenga. O le whiau nā mo tātou le ia fiafi. Mai lau tūra tātou whiau le ia fiafi. O le taulanga, o foina Yesu, ina ia e sauloto. Pa mai le ioane tolu le whai pa tolu a suma le ono. Tātou whai tau mai. Taulanga na. Pa mai o whapea lava na lo wha mai o le atua le lalolangi. Le lalolangi o le metele. Ai whai mai. Ua ia au mai erona tali atua tasi. Na ia le whano se tasi le tangata e wha atua. Tua ia tua. E maliu mo le lalolangi. Whai noi tangata uma le whao tanga. Ai o le tangata wha atua tua. Lai whina ngalo le atua ia une wha. O le alofa na o le atua ia te oi maa o le fiafi. Na tu ua ai le langi. Na tu ua ai lo na mamalu. Na tu ua ai lo na matangofie. Ai a fio mai e saunia whaarotanga mo oema. Lea ua tātou wanga vangai e le ne e fiafi. Le taulanga na ofoina Yesu. Ina ia e sauloto. Ma iau sauloto. Ia tātou mau ai le langi ma le ola e whaavau. Ono Yesu. Amen.